So por cambia tur loke tin den mi. Mi e victoria den e nomber di Jesus. Duna mi e victoria, mi no ke mas dolor. E nubianan aya i huntu ku bo pa semper mi kier ta. Duna mi e viktoria, nomber di Hesus. E viktoria. No ke mas dolor. Nubianan aya i huntu ku bo pa semper mi kier ta. I huntu ku bo pa semper mi kier Ta un felis i dushi dia bendishoná. Ta nos deseo ferviente pa tur skuchadornan di e programa Ebenezer di tur djasabra meinta entre shetor pa ochor na bo radio preferí 94.5. Nos ta hopi kontento ku bo sintonia, sabiendo ku bo tambe ta kontento en espera di bo programa Ebenezer. I ta p'esei semper bai nos motivashon ta. Manera bo spièrta, konektá bo mes na e fuente di bida, esta, na nos Señor Jesucristo, i despues konektá bo mes na bo programa Ebenezer. Mi nòmber ta Edward Yanga, sòldá di e bèrdat. Shabbat Shalom, Shabbat Balim, ku ta nifiká ku e pas di Dios por deskansá riba bo i tambe den bo hogar durante henter e dia di Sabat. Di manera semper nos ta kuminsá ku un salmo. Nos ke pa bo tin bo Beibel huntu ku bo, i si esei no ta e kaso, bo ta remark'el i repas'el na kas. Awe mainta nos lo lesa for di Salmo sinku. Salmo sinku ta bisa, Skucha mi palabranan, o señor, konsiderá mi meditashonnan. Paga atenshon na e bos di mi klamor, mi Rei i mi Dios, pasobra ta na bo mi ta hasi oracion. Den meinta, o Señor, lo bo tende mi bos, den meinta mi ta dirigí mi oracion na bo, pasobra abo no ta un Dios cu ta hiba gustu den maldad, maldad no ta biba den bo presencia. Esnan ku ta gusta gaba lo no para dilanti bo bista, dilanti bo bista. Bo ta odia tur esnan ku ta hasi inikidat. Bo ta destruí esnan ku ta papia mentira. Señor ta aboresé e hòmber dramadó di sanger i gañadó. Ma pa loke ta mi, pa medio di abundansia di bo miserikòrdia, lo mi drenta bo kas. Den direkshon di bo tèmpel santu, lo mi bùi ku reverensia pa bo, o Señor, guia mi den bo hustisia. Pa motibu di mi enemigunan, hasi bo kamindanan stret mi dilanti, pasobra den nan boka no tin bèrdat. Nan paden ta yen di destrukshon, nan garganta ta un gran fabrí, ku nan lenga Nan ta labia i deklará nan kulpabel, O Señor Dios. Laga nan bai kai pa medio di nan mes palabranan di maldat, pa motibu di e multitut di nan transgreshonnan, benta nan afó, pasobra nan ta rebelde kontra bo. Laga nan tur esnan ku ta tuma refugio den bo Alegrá nan mes, laga nan kanta di alegria pa semper, pasobra ta abo ta protehá nan. Laga esnan ku ta stima bo i stima bo nòmber regosihá den bo, pasobra ta abo, o señor, ta bendishoná e hende hustu. Manera un eskudo bo ta rondoná Tur ku fabor. Ku e palabranan aki awe meinta den nos mente, nos ta abri nos programa Ebenezer, mientras nos ta bai deleitá bo ku un músika spesial. Nos ke pa bo yama un amigu, un bisiña, un famia, un kolega. I tambe si kòrda si nan ta afó nan por drenta via Basilachel, Radio 94, i tambe nan por wak nos live via Facebook Eduard Janga, Soldado di Bèrdat. Pues nos lo deleitá bo ku músika spesial i dis nos ta bèk den bo programa Ebenezer. Sí, awe mainta yama un persona, sí, yama un amigu, un bisiña, un famia ku nan tambe por skucha e programa Ebenezer awe mainta. Pues nos lo deleitá bo ku músika spesial i dis nos ta bèk den bo programa Ebenezer. Today I face the mountain that I have no strength to climb. And the struggle of this journey's left me weak, both in body and in mind. Where I stand to the peak is a distance on my own I cannot reach. So this journey of 1,000 steps begins right here on my knees. Soon I'll soar like an eagle. What once looked like a mountain's just a hill from heaven's point of view. I may face today. Circumstances so uncertain make it hard. Find the strength to pray. But I'm living in the promise. I'll never leave you. I will always see you through. So what's this mountain to an eagle flying high? Heaven's point of view. Wak e number ku tin. An eagle. On the wings of rain, far into the heaven, where I'll see him face to face. Rising in his splendor to heights I never knew. What once looked like a mountain, just a hill from heaven's point of view. Si radio skucha ku un bista di shelu, asina ei ku nos por manda nos oracionnan komo un águila bulando yega te den e profundidat kaminda e trono di Dios ta. I apesar di kiko ku por pasa, ta den oracion nos mester hiba nos peticionnan na e trono di gracia. Di manera semper den nos promé parti nos ta trese un suseso di siman vinkulá ku e Santa Eskritura profétikamente di pasado, presente òf futuro. Di manera semper nos ta bisa ku Dios ku konosé pasado, presente i futuro a revel'é na su sirbidornan, e profetanan. Pasobra nos niun no sabi promé ku nos a bini na eksistensia kiko a sosodé, pero Dios ku semper ke konektá ku e sernan ku el a krea na su imágen i semehansa a revel'é na su profetanan. Loke a pasa, loke ta pasando i loke lo bai pasa den historia di e mundu aki. I ta p'esei semper bai nos ta kuminsá lesando Jeremia 33, versíkulo 3 ku ta bisa, Sklama na mi i lo mi kontestá bo, i lo mi mustra bo kosnan grandi i poderoso ku bo no sa. Si radio scucha den e programa Ebenezer di cada djasabra meinta entre shetor pa ocho or, bo ta haña sa cosnan grandi i poderoso cu a pasa, cu ta pasando i cu lo bai pasa den historia di es mundo aki cu Dios a revel'é na su sirbidornan, e profetanan. I den e suceso di e siman aki, Nos a mira un orkan devastador, Dorian, a para un ratu riba Bahamas i bati e isla di Bahamas formalmente. Ta wòrdu bisa ku ta tin 30 morto, pero masha hopi hende ku nan no por haña. E kantidat di destrukshon tin hopi hende sin kas, sin bibienda, a pèrdè tur kos, etsetera. Anto, miéntras esei a sosodé, ta nèt den e tempunan aki e mucha muhé sueko Greta Thunberg a biaha pa United States America como e persona cu ta di haci protesta pa por drecha e clima y e ta e persona cu ta motivando pa un cambio climatico. E ta di Suecia. Su nomber ta Greta Thunberg. Anto el a bai dilanti di oficina di United Nation aya na Merca pa pidi nan pa un combatimento climatico. Y el a bisa cu Donald Trump, presidente, mester scucha cientificonan pa trece un cambio climatico. Sin embargo, mi ke bisa ku despues di piká, e kambio klimatiko a bini. Anto, Skritura Santu ta bisa den Genesis 8, versíkulo 22, miéntras ku tera ta permanesé, tempu di sembra i tempu di kosecha, frialdat i kalor, Zomer i winter, dia i anochi lo no kaba. Awor mi ta komprondé su bon intenshon pa ku hasi algu na e sistema di petroleo pasobra el a viaha krusa oseano ku un yate di bela. i tambe ku tabata traha riba energia solar. Anto el a krusa oseano den un sentido ku stòp di usa petroli, stòp di usa karbon, etsetera, pasobra nan ta bisa eseinan ta e kosnan ku ta daña i trese tur. E sistema klimátiko. Awor ta masha bon intenshon di dje i tambe miéntras el a hasi esaki bo ta mira tambe ku Papa Francisco ta sostené pa kuida naturalesa kual tin e nòmber di Laudato Si i dediká mas tempu djadumingu na Dios, na iglesia, ku famia, den naturalesa. E manera ei Papa ta bisa pa kaba ku desasternan mundial i tambe pa por yega na un pas mundial. Awor, tur esakinan nos ta mira ku ta masha masha bon intenshon di nan, pero mi ke bisa algu kiko pasa entre Hesus i Pedro. Pa ku un bon intenshon di Pedro, pero ku no tabata kuadra den e plan di Dios. Bai ku mi den e buki di San Mateo, kapítulo dieseis. San Mateo, kapítulo dieseis. Nos ta bai lesa versíkulo 21 te ku 23, pero promé ke esei, mi ke pa nos komprondé ku Hesus a bisa e fariseonan, esnan ku por a kontrolá wer di e tempu ei, den Mateo dieseis, versíkulo unu te ku kuater, algu promé ku nos lesa esun di nan bon intenshon. I e fariseo i saduseonan a bin pa pon'é na prueba, i nan a pudié pidié pa mustra nan un señal for di shelu. Ma el a kontestá i a bisa nan, Ora bira tardi boso ta bisa, Ta bai tin bon tempu, ta bai tin bon wer. Ke men esakinan ta a manera nos tin metrologonan awe ku ta kontrolá wer. Pasobra shelu ta kòrá. Meinta awe ta bai tin mal tempu. Pasobra shelu ta kòrá i tur ta pa ku nubia skur. Boso sa kon pa distinguí e aspekto di shelu, ma boso no por distinguí e señalnan di e tempunan. Akinan e mesun kos i ta konta pa nos. Di e tempu aki, pasobra awendia nos por mira kla kla fe unda e orkan ta bini, unda e ta e pasa, etsetera. Anto, Pedro, ku su bon intenshon pa ku Hesus, e ta bisa ku for di e tempu ei, versíkulo 21, Hesus a kuminsá mustra su disipelnan ku e mester a bai Jerusalèm i sufri hopi kos na man di e ansianonan òf e lidernan, e saserdotenan prinsipal i e eskribanan, i tambe lo e wòrdu matá i lo e lanta despues di tres dia. Anto Pedro a hal'é un banda i a kuminsá reprend'é, bisando, Dios libra, Señor, esaki nunca lo no sosode cu bo. Masha bon intencion. Pedro ta bis'el, No, yo nunca e cos aki no sosode cu bo. Sin embargo, e no tabata den e plan di Dios. Mesun cos Greta Thunberg ke un cambio climatico cu bon intencion. Papa Francisco, pa djadomingo tur hende descansá, bon intencion, pero e ta cuadra cu Dios su proposito. Anto e ora ei Jesus a bira, ma el a bira i bisa Pedro, versiculo 23, Kita for di mi dilanti, Satanas! Bo ta un piedra di trompecá pa mi, pasobra bo no ta pensa loke ta di Dios, Ma si loke ta di hende. Ke men, Thunberg i tambe Papa Francisco ku tur respet ku nan ke Hesus ta bira bisa Satanas, boso no ta pensa loke ta di Dios. Dikon? Pasobra e generashon malbado i adúltero, Hesus ta bisa den San Mateo dieseis versíkulo kuater, ta buska señal. Pero ningun señal lo no wòrdu duná na dje, ma solamente e señal di Jonas, esta, ku Hesus mester a bai graf muriendo i despues di tres dia lanta for di morto. Ora Hesus a bira bisa Pedro, Satanas, bai fo'i mi! Hesus no tabata kemen direktamente ku Pedro, pero Satanas a usa Pedro pa strob'é di bai muri òf ker a strob'é di bai muri pa humanidat. I e mesun kos Greta Thunberg i tambe Papa Francisco ta ku bon intenshon. Sinembargo, djadumingu dia sosiegu i pa ku naturalesa no ta kuadra ku e sabat di Señor ku ta e di shete dia ku ta djasabra. Sinembargo, nan ke para e destrukshon. Anto Ezekiel ta bisa den Ezekiel shete versikulo sinku, Asina Señor Dios ta bisa, Un desaster, un desaster úniko, e ta bin, e fin ta bin, e ta bai yega. E ta spièrta ku e fin ta bai yega. Lo bin desaster riba desaster, versíkulo 26, i rumor riba rumor. E ora ei nan lo purba haña un vishon for di un profeta, pero esei lo no sosodé mas. Anto nos ta mira ku ta parse ku ta Greta Thunberg i tambe Papa Francisco ta e solushon pa ku e desasternan natural. Sientífikonan ta bisa ban bèrdè bèk, go green, asina ei nos por alkansá un mehor tera, un mehor mundu. Mi ke bisa bo mi ainda al gaat het leugen zo snel, de waarheid achterhaalt zich wel. Sí, dikon? San Juan ocho, versíkulo 44. E ta bisa bon kla, Boso ta di boso tata e diabel, i boso kier hasi deseonan di boso tata. E tabata un matadó for di prinsipio i no ta para den e bèrdat, pasobra no tin bèrdat den dje. Ki ora ku e papia ta mentira, e ta papia for di su mes naturalesa. Pasobra e ta un gañadó i tata di mentira. Awor, esaki mi ke bisa kinan, ku Greta Thunberg i tambe Papa Francisco tur dos ku un bon intenshon ta pretendé di drecha e kambio klimátiko. Pero Dios su palabra ta bisa otro. E mesun kos Pedro ker a taha Hesus di bai muri pa humanidat ku bon intenshon, pero Hesus mester a reprendé i bis'el, Satanas, bai fo'i trae mi. Loke ta pasa awendia na mundu ta ta mesun kos ku a pasa den e tempu di Elias komo representante di Dios berdadero di su pueblo. Di su religion. Nan a uni ku 850 profeta di Baal. Wak e kumi den Promé Reyes 18, Promé Reyes 18, versíkulo 16 te ku 18. Akinan bo ta mira ku Abdias a bai pa kontra ku Akab. Akab tabata rei di Israel. Akab a bai pa kontra ku Elias, e profeta di Dios. I a sosodé ku ora Akab a mira Elias, Akab a bis'é, Ta abo mes? Abo ku ta hinka Israel den problema? Dikon e ta bis'é asina? Pasobra Elias tabata prediká e bèrdat tokante di Israel. Elias a bis'é, No ta ami ta hinka Israel den problema, Ma ta abo i bo tata i bo kas, pasobra boso a bandoná e mandamentunan di Señor i boso a sigui Baal. Awe ta mesun kos, nos ke drecha e naturalesa no kumpliendo ku e santu Sabat di Dios, sino kreando un otro dia, un djadumingu, kual ta dia di famia, kual ta dia di deskanso, pero ku tur bon intenshon pa yega na un pas i tambe pa stòp ku desasternan klimátiko. Sinembargo, mi ke mustra bo ku eseinan a pasa den tempu di Elias i e ta bolbe ripití den nos tempu. Bai ora i den di dos buki di Reyesnan, dos buki di Reyesnan dieshete, versíkulo 32 i 33. E ta bisa ku nan tabata tin temor pa Señor tambe, i nan a nombra for di meimei di nan mes saserdotenan pa e lugánan altu, kendenan tabata ofresé sakrifisionan den e kasnan i e lugánan altu. Nan tabata tin temor pa Señor, ma a keda sirbi nan mes diosnan, konforme e kustumber di e nashonnan, for di meimei di kual nan a wòrdu hibá den eksilio. Akinan bo ta mira ku tin manera un temor pa Dios, pero laga nos sirbi nos Dios. Tin temor pa Dios, pero nos ke hasi un kambio klimátiko riba un dia ku no ta e dia di sosiegu di Dios. Anto Greta Thunberg, ku tur un mucha di dieseis aña, ku tur su gran deseo, ke bai rònt mundu bisando e lidernan, bisando e saserdotenan. Anto versíkulo 34 ta bisa, Te dia djawe nan ta hasi konforme e kustumbernan di ántes. Nan no tin temor pa Señor, ni nan no ta sigui e statutonan, ni e ordenansanan, ni e leinan, ni e mandamentunan ku Señor a ordená e yunan di Israel. Esaki ta pasa masha bon intenshon, pero Hesus a bisa Pedro, Satanas, bai fo'i trei mi. Dios tin hendenan fiel i sinsero ku no ta sunchi Baal su man i ku no ta sigui e deseonan malu di Baal. Bai e ora ei den Segundo Reyesnan 17, 28 te ku 32. Asina ei un di e saserdotenan ku nan a hiba den eksilio for di Samaria a bin biba na Betel i a siña nan kon nan mester tin temor pa Señor. Ma ainda kada nashon tabata traha diosnan pa su mes i tabata pone nan den e kasnan, den e lugánan altu ku e pueblo di Samaria a traha. Kada nashon den nan statnan ku nan tabata biba den. E hòmbernan di Babilonia a traha Sukot, i e hòmbernan di Kut a traha Nergal, i e hòmbernan di Hamat a traha Atmat, i e aveonan a traha Tarkas, i servinnan tabata kima nan yunan na kandela, i Amalek, i e diosnan di servin, i nan tabata tin temor pa Señor. Tambe i nan a nombra meimei di nan mes saserdotenan pa e lugánan altu. Ke men, bo ta mira kinan ku nos ke tin temor pa Señor, pero ei mes nos ke sirbi diosnan òf bai kontra e reglanan di Dios. Anto pretendiendo ku e mundu lo yega na un pas mundial i tambe pretendiendo ku nos ta drecha e sistema klimátiko. Finalmente, nos mester sa ku Echonan 17, versíkulo 22 i 23 ta bisa ku hendenan tabata adorá kosnan robes. Pablo ta para kinan den e sentro di Areopago, kende tabata Gresia. Hòmbernan di Atenas, mi ta mira ku boso ta masha religioso den tur sentido. Awe tambe mundu tur hende ta religioso den tur sentido. Pasobra miéntras ku mi tabata pasa dor di boso siudat, mi a opservá e ophetonan di boso adorashon. Mi a haña tambe un altar ku un inskripshon aki, Na un Dios deskonosí. P'esei loke boso ta adorá den ignoransia, esei Mi ta proklamá na boso. Sí, radio skucha. Hopi bes nos ta adorá den ignoransia, sin tin un konosementu berdadero di e Dios berdadero i ku tur nos bon intenshon. Meskos ku Pedro tabata tin masha bon intenshon bisa Hesus, Yo libra bo bai Jerusalèm, bai muri. Awe. Greta Thunberg, bon intenshon. Papa Francisco, bon intenshon. Ken mas na mundu ku bon intenshon pero no ta di akuerdo ku e plan ni e mandamentunan ni e statutonan di Dios? Ante ora ei Hesus ta bira bisa nan tambe, Satanas, bai fo'i trei mi, pasobra boso no ta pensa loke Ta di Dios, ma boso ta pensa loke ta di hende. Ku Hesus por a bisa Pedro esei, awe e ta bisa nos tur mesun kos. Ora nos permití Satanas usa nos di un manera ku no ta korekto di akuerdo ku Dios, apesar di tur e bon intenshon ku nos tin, pero e bon intenshon ei no ta di akuerdo ku Dios su Palabra. Ku bon Dios por bendishoná nos pa nos por komprondé ku nos mester sigui e mandamentunan, e statutonan, e leinan di akuerdo ku Dios su Palabra, e ora ei Dios lo aprobá nos bon intenshon. Den bo kurason no tin mas mihó ke amor di Dios. E amor di Dios, oh, e rason di bo eksistensha. E amor di Dios. Bo kurason. Amor di Dios. Sí, Radio Escucha. E amor di Dios ta splika nos kada djasabre mente di nobo kon nos mester. tuma nos desishonnan den bida pa ku e Dios berdadero. Apesar di ki bon intenshon ku nos tin, pero si nos bon intenshon no ta kuadra ku e statutonan, no ta kuadra ku e mandamentunan, no ta kuadra ku e plan i e palabra di Dios, e ta bira ku Dios tene bisa nos. Loke ku no ta nos e ke men, pero e kos ku obra den nos ei, e ta bisa Satanas, Bai fe tra'i mi. Un saludo awe un bia mas na tur ku ta skucha aki na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Islanan Bes i aya na Hulanda unda parti di mundu ku boso por ta skuchando. Awe meinta ku bon Dios por bendishoná boso rikamente, ku bon Dios por sigui duna komprondementu di su Palabra, di loke a pasa, di loke ta pasando, komo un ehèmpel pa nos por komprondé loke lo bai pasa tambe den historia di es mundu aki. Asina ku nos por ta mehor prepará, sí. I pa nos por sirbi e Dios berdadero, kende a manda su profetanan, sí, pa nan por a skibi e Santa Skritura, ku awe ami ku bo por mira kiko ta e bèrdatnan, pasobra aunke kon duru e mentira bai, e bèrdat lo alkans'el. Ku bon Dios por sigui bendishoná boso aki na Kòrsou. Aruba, Boneiru, islanan bes i aya na Hulanda i una parti di mundu ku boso por ta sintonisá i nos ta hopi gradesido pa boso sintonia, sí, tambe pa boso oracionnan na fabor di e programa Ebenezer i boso finansia ku ta hasi posibel ku e por ta den aire kada djasabra mainta kaminda Dios su Palabra por alkansá. E hogarnan por alkansá e mentenan. Oh sí, nos ta hopi gradesido pa boso sintonia, boso oracionnan i boso finansia ku ta hasi posibel ku e programa por ta den aire i tambe esnan ku ta kumpra un CD sosteniendo e programa aki. Ku bon Dios por bendishoná boso tambe rikamente i tur tur esnan desde prinsipio di e programa. Ta sosteniendo te dia djawe ku bon Dios por sigui bendishoná i rende pa bosnan por sigui sostené e programa Ebenezer. I tambe nos ke kòrda esnan ku nunka òf te ainda no a sostené. Bo por sostené via e number di Banco di Caribe tres bintinuebe un seis dos. Sí, i ora bo sostené Dios ta mira Ku bo tambe ta hiba su palabra apesar ku bo no tin tantu konosementu di e palabra, pero esei por duna ku Dios su grasia por skapa bo tambe dis pasobra bo a sostené i a kere loke ta wòrdu bisá fo'i su palabra. Awe mi a hinta mi a intitulá e sermon E Konflikto di Tur Siglonan. E Konflikto di Tur Siglonan. Mi ke pa bo bai ku mi den un palabra di orashon. Amoroso Dios, danki pa e privilegio di kada djasabra mi ainda ku bo ta usando mi komo un instrumento di bo palabra. Ku bo ta usa e radio emisora aki, e programa Ebenezer pa por alkansá personanan aki na Kòrsou, Aruba, Boneiru, islanan bes, na Hulanda i unda parti di mundu ku nan ta skuchando i mirando nos via Facebook. Bendishoná kada un segun ta bo grasia, segun ta bo amor, segun ta bo deseo di salbacion pa henter humanidad. Bendishoná e radio emisora, su direktor, manager i tur otro trahadó i mi mes en persona ku ta kondusí e programa aki kada djasabra meinta. Bendishoná esnan ku ta skucha. Bo konosé nan pa nòmber. Tin ku ta añasnan kaba ta skuchando. Yuda nan komprondé ku nan mester tuma desishon sí di sigui abo su palabra. Pa bo no bira bisa trobe na nan tambe, Satanas bai fo'i tremi meskos ku bo a bisa un gran sirbidor di bo, Pedro. Na e momento ku Satanas ker a us'el strobando abo, Señor, ku a bini pa muri pa humanidat, pa bo no bai Jerusalèm i bai muri pa humanidat. O Señor, luminá Greta Thunberg, luminá Papa Francisco, luminá nos tur, pa nos por komprondé i no permití Enemigo di Dios i enemigo di hende pasa dor di nos i stroba nos salbacion. Danki di ta siña nos cada dia di nobo, o Señor, pa nos por bira mehor hende, mehor ciudadano i mehor cristiannan den es mundo aki. Sigui bendiciona nos i permiti cu bo prepara nos pa medio di bo Spiritu Santo. Ku nos por risibí e sermon último aki i ku nos por buta tur loke nos siña na práktika den nos bida. Esaki ta nos orashon, huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi presioso nòmber di bo Ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amèn. Aleluya! E konflikto di tur siglonan. Hopi bes nos ta nanse biba riba tera sin sa ku nos a nanse pa biba meimei di un konflikto di tur siglonan. E konflikto entre bon i malu, e konflikto entre bèrdat i mentira, e konflikto entre Dios Yehova kontra Lucifer, kende bira Satanas. Konflikto a kuminsá ku Lucifer. Sí, radio skucha, pa bo komprondé ku nos ta nanse bibando meimei di un konflikto ku a kuminsá for di shelu. Bo tabata sa esei? Ku bo ta nanse den un mundu di konflikto? Ora mi a yega radio, e manager a bisa mi e no ta komprondé Kòrsou, pasobra awo a bira ku tur dia tin konflikto. Anto e konfliktonan no ta ke imigrantenan ku bini kinan, ma mas bien e konflikto ta entre nos ku nos ku ta biba ku a nanse i ta biba riba e dushi baranka Curaçao. Sin embargo, e konflikto a kuminsá na shelu. Mi ke pa bo habri bo Beibel ku mi e ora ei pa bo por komprondé ku bo ta nanse, krese bibando den un mundu di konflikto. Oh, aleluya! Hopi bes nos no ke papia e bèrdatnan aki, pero ta esaki ta e bèrdatnan di e Santa Skritura pa nos por sa kon nos por biba den e den e konflikto, meimei di e konflikto, pero huntu ku e Dios ku a krea nos lo tin pas sigur meimei dje konflikto. Habri bo Beibel ku mi den buki di Revelashon, kapítulo 12, versíkulo shete te ku nuebe. I tabata tin guera na shelu. Mikael, ku ta nifiká Ken manera Dios, i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon, i e dragon i su angelnan tabata hasi guera, i nan no a prevalesé, i no tabata tin lugá mas pa nan den shelu. I e gran dragon a wòrdu tirá abou, sí, e kolebra di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gañando henter mundu. El a wòrdu tirá abou riba tera. i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Ke di ora di skucha. Aki bounan el a wòrdu tirá. Anto ta e a pasa dor di Pedro, bisando Hesus, Djo libra bo bai! Bai muri i sufri tur e sufrimentunan ku bo ta bisa ku bo ta bai sufri. Ku bon intenshon, dor ku Pedro tabata un bon disípulo, bon amigu, bon protektor, pasobra semper Pedro tabata sali dilanti pa disidí ku e kos ei djo libre sosodé ku bo. Awe tambe nos por tin bon intenshon, pero Hesus si konosé. E dragon aki foi shelu. Anto ora el a manifestá den Pedro, Hesus a mir'é. Awe tambe e por manifestá den kalke saserdote, e por manifestá den kalke pastor, e por manifestá den kalke predikador. Pero si bo no tin un konosementu, e ta pasa dor di bo. P'esei awe mainta Dios ke duna algun konosementu na nos por komprendé. Konflikto a kuminsá ku Lusifer. Sí, Ezekiel 28, bo ta wak na kas, bo ta mira ke tabata un kerubin grandi, protektor, pará dilanti di e trono di Dios. Pero su libertad di escoho a but'é ke ke tabata igual ku Dios. Esei ta den Isaia capítulo 14, versículo 12 te ku 14. Awe na tera, si hende ke hasi nan mes Dios, of igual ku Dios, komo representante di Dios, Kiko ta bira? Hesus ta bisa e Satanas, Bai fe trai mi. Si Hesus a bentele foi shelu riba tera, ta pasobra e no por a keda den e reinado mas. P'esei, San Juan 8:44 ta bisa, E ta un gañadó desde prinsipio, e no a keda den e bèrdat. I bèrdat no tin den dje. Di su naturalesa, e ta papia mentira. El a usa Cain contra Abel. Cain su adoracion no tabata di acuerdo cu Dios, anto Dios a permiti, lami bisa asina, permiti Cain a lanta contra Abel, kende si su adoracion tabata corecto. I el a mata Abel. Génesis 4, versíkulo 4 te ku 8. Marka nan pa bo lesa nan na kas, pasobra mi no por lesa tur pa bo. José, su rumannan, den Génesis 37, nan a bai kontra dje. Pa motibu ku e tabata un sirbidor di Dios i nan a bai kontra dje, bent'é den un pos, pero su ruman grandi a skap'é pa nan no mat'é i a band'é komo esklabo. I finalmente te mes a bira e hòmber ku ora hamber a bini na mundu, e rumannan mester a bai bai buska pan einan. Kimen Dios a prepar'é Padilanti. Di e mes manera Dios a prepará Jesucristo pa abo i ami por tin salbacion den Cristo Jesus. Bo a ricibí Cristo caba? Ta p'esei Cristo mester a bai cruz, sufri tur e cosnan cu el a bisa Pedro padilanti. Kiko nan lo bai hasi kuné? Mi ta bolbe bai les'el pa bo, pa bo por komprondé ku Dios a prepará salbashon pa henter humanidat. Bai ku mi den e buki di San Mateo dieseis bèk, kende mi a usa den e suseso di siman. Anto bo ta mira bon kla na versíkulo 21 te ku 23. For di e tempu ei, Hesus a kuminsá mustra su disipelnan ku e mester bai Yerusalèm i sufri sufri hopi kosnan na man di e ansianonan, e saserdotenan prinsipal, e eskribanan. Ken esakinan tabata ta? Tur e lidernan religioso. Esnan ku tabata ta lidernan polítiko, esnan ku tabata lidernan ku konosementu di lei. Anto e ta bisa, I wòrdu matá i lanta despues di tres dia. Ta p'esei el a bisa e fariseonan ora nan a bin pa tent'el. El a bisa nan, Un generacion malu i malbado, adúltero, ta busca señal, pero ningun señal lo no wordo duná na dje, sino solamente e señal di Jonas. Awe, Hesus a mustra e señal ei pa abo i ami. El a bai graf, el a lanta despues di tres dia. Ta e señal mehor ku Hesus por a mustra e fariseonan i nos tambe. Sí, awe bo aseptá Kristu kaba den bo bida, pasobra tin un konflikto di siglonan. Beibel ta bisa den e mesun Revelashon diesdos, Versíkulo 12, ku despues ku Kristu a bent'é na tera, e ta bisa, Pa e motibu aki, rekosihá, o shelunan, i boso ku ta biba den nan, ke men esnan ku ta biba den shelu, rekosihá. Ma ai, ai di e tera i e laman, pasobra diabel a ba bin serka boso ku gran furia, Sabiendo cu a ked'é solamente un poco tempo mas. Oh, aleluya! Bai bek cu mi ori den e buki di Ezekiel. Ezekiel capitulo shete, versiculo sinku. Asina Señor Dios ta bisa, Un desaster, sí, un desaster unico, e ta bin. E fin ta bin. E ta bay yega. E ta spierta kontra bo ate el a yega. Dios ke spierta humanidat pa aseptá Kristu den nan bida. Sí, pasobra e desasternan natural ku nos ta mira ta sosodé den mundu, nan lo sigui sosodé, manera mi a bisa kaba ku despues di piká, Génesis ocho, 22, den e suseso di siman, e ta bisa lo keda kalor i friu. Ki ta pasa? Segun tempu ta bai, Dios a bisa tambe ku e kayente dje solo Tambe lo buta ku hopi desasternan natural ta bin. Naturalmente ku tur bon intenshon di Greta Thunberg pa por yega na un mehor situashon klimatiko. Sinembargo mi ke pa nos lesa tambe Ezekiel shete versikulo tres, Awor E fin ta bai yega pa bo, i lo mi manda rabia. Lo mi husga bo segun bo kondukta, i lo mi pone tur bo abominashonnan riba bo. Lo mi no wak bo ku duele, i lo mi no spar bo, ma lo mi pone bo kondukta riba bo. Kua kondukta Dios ta bisa? Ku tur bon intenshon Pero no ta di akuerdo ku Dios su ordenansa. Ku tur bon intenshon, no ta akuerdo ku Dios su lei. Ku tur bon intenshon, pero no ta di akuerdo ku Dios su palabra. Anto e ora ei e ta bira outomátikamente opositor, e ta bira dragon, e ta bira Satanas. Anto Dios ke alertá nos pa nos por skapa di e kosnan malu ku ta sosodiendo riba e mundu aki. P'esei, Hesus a primintí ku lo e bini i lo e salba esnan ku asept'el, esnan ku a biba òf purba kada dia di nobo di biba di akuerdo ku su ordenansanan, di akuerdo ku su leinan, di akuerdo ku su bèrdat. Sin embargo, Bijbel ta bisa cu Satanas ta tata di mentira. No laga e gaña bo entre religion, etc. Wak kico bo Santa Scritura ta bisa, cu lo bay yega un tempo caminda hende lo no ricibi doctrinanan sano mas, pero nan lo bay buscando di un caminda pa otro I sin por haña bèrdat, awe bo tin e oportunidat di skucha e loke nan ku Dios ke pa bo skucha. Wak ku mi den San Juan kapítulo 19, versíkulo 10 te ku 12. San Juan 19. Versíkulo 10 te ku 12. E ta bisa, E ora ei Pilato bis'é, Bo no ta papia ku mi? Bo no sa ku mi tin outoridat pa duna bo libertat i ku mi tin outoridat pa krusifiká bo? Hesus a kontestá, Lo bo no tabata tin ningun outoridat riba mi, si esei no wòrdu duná na bo for di ariba. P'esei, esun ku a entregá mi na bo tin piká mas grandi. For di e momentu ei Pilato tabata buska pa dun'é libertat. Ma e hudionan tabata grita, bisando, Si bo duna e hòmber aki libertat, bo no ta amigu di Sésar. Ken ku hasi su mes rei ta kontra di Sésar. Akinan Hesus humildemente, komo Rei di universo, a baha su mes te na e hende di mas malbado di mundu, anto p'e por a bira esun ku ta reskatá i salba nos kada un for di e problemanan di e mundu aki. Nos lo no por skapa di e konfliktonan di e mundu aki a ménos ku nos aseptá Kristu den nos bida. Nos ta keda den e konflikto, pero Hesus a bisa den San Juan dieskuater 27, Lo mi duna boso un pas, un pas ku mundu no por risibié. Siendo Ezekiel ta bisa ku e saserdotenan ke yega na un pas, mustrando ku si nos drecha e naturalesa, ku nos bai misa djadumingu, ku nos dediká na famia. Anto nos ta kibra en bes di bisa nan bai misa djasabra. Sabat ta e dia di Señor. En bes di bisa nan dediká na Dios, di bishitá wérfanonan sabat, di hasi bon riba e dia di sabat meskos komo un ehèmpel di Hesus, anto e ora ei nos ta bisa nan no bai djadumingu. Ke men ku bon Dios por bendishoná nos pa nos por mira ku berdaderamente nos mester di Kristu i su Palabra den nos hogar, den nos bida, asina nos lo ta triunfante. Duna mi e viktoria, sí, Radio Escucha. Den Kristu Hesus so nos por tin viktoria meimei dje konflikto aki. E konflikto ta di e sernan spiritual, Dios Kreador i tambe Lucifer ku a bira Satanas ku ta un angel ku el a krea. I ora el a baki bou, el a gaña nos promé tata i nos mamanan, kende ta Adam ku Eva. Asina i nos a kuminsá nanse den e konflikto. Pero ainda bo por ser salbá aseptando Kristu den bo bida. Lo mi no bai sin bisa bo ku bon Dios por bendishoná bo, ku bon Dios por kuida bo. I asina i ku otro siman ku poder Dios, nos por tin enkuentro ku bo un bia mas den bo programa Ebenezer. Chao, te otro siman ku poder Dios.